daawwattoonni fi hordoftoonni maatii Mastootoof taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkasumas goota baadiyyaa deemna. Baadiyyaa Beeruutii akka jirtu laalaayee akkatti namatti tolu. Dhugaa baay'eedhas nama jedha. Hin bubbisaa, hin qorraa, gammoojjitu jira, caakkatu jira. Dhugaa baay'ee laalaa horiin biyya keenyallee hin jira jechuudha. Baay'ee namatti tola. Siniin jechuu jaalladha. Dhugaa baay'eedhas nama jedha jechuudha. Ka makiinadhaan deema ka malee waa lukaan keessa deemuudhaaf immoo haalli namatti mijatu sila ta'eefu garuu immoo baay'ee namatti tola. Horri isaa laalaa akkatti das nama jedhu jechuudha. Akkasitti zanaafataa jecha oollee har'aa siniin jechuu jaalladha. Akkasumas kun jarri kiyyaallee keessatti viidiyootti makamanii jiru. Akkasii siniin jechuu jaalladha. Mee isinitti maaltu isin dhugu isinitti dhagahama isiniin jedha. Dhugaa ani yeroon baadiyyaa deemu jechuudha. Wantani biyya koo keessa deemaa jiru natti fakkaata lamin yeroo baay'ee manaa hin deemu kaan gizee hunda manuma ta'a safaruma keenya malee olii gad baay'isee yeroo baay'ee hin deemu. Biyaan sanitti ji'a jaattuu waggaatti gizee takka yoon bahe malee gizee hundaan ba'u jechuudha jira koochire. Maaliif ani namichi nan bira jiru olii gad deemu hin jaalatu isaati iddoon furman mataa sila ta'eefu garuu immoo yeroon ba'etti garuu karaa dheeraa deemu jechuudha. Amma boodaa har'a deemne kana ga'uudhaaf deemicha sa'aatii 4 fudhate jechuudha. Dhugaa waaqaan kana hunda deemaa oollee deebine jechuudha. Dhugaa garuu baay'ee namatti tola jechuudha. Gizee tokko tokko dhugaa waaqa biyya ofii keessallee osoo jiraatan harka koo laalaa qallaaliin qorraalli cumaan harka koo alatti baase. Harka koo alatti baasee seenyira. Biyya ofii keessa osoo jiraatanii baay'ee namatti tola gizee tokko tokko. Maaliif biyya ormaa biyyuma ormaati. Osoo biyya kee keessa ta'e akka fedha keetitti baatee bakka garaa keetii geessee deebi'uu ni dandeessa. Garuu immoo biyya hambaa keessatti bakka fedha keetii deemtee deebi'uu hin dandeessu jechuudha. Sababa saniif iyyuu magaalaan Beeruutii kana fakkaatti akkana jirti siniin jechuu jaalladha. Waan hundumaaf iyyuu waaqayyo biyya keenyaafis biyya nagaa nuuf godhee nagaan biyya keenyatti waaqayyo nagaan biyya keenyatti nu galche. Waan hunda keessa iyyuu gaxarii deemuu hawwine kan gallee guyyaa biyya keenyatti deemnu wayii ni dhufa jechuudha. Maaliif jennaan biyya ofii keessatti dhugaa waan baay'ee argu jechuudha. Biyya ofii keessatti qilleessu jechuudha. Namatti tola dhugaa garuu biyya hambaa keessatti wanumti namatti tolu hin jiru jechuudha. Maadariitu jechuudha. Maal jetti ilmoon namaa nyaatti xalalaalti yeroo ishiin jetti mammaatti ishiin mammaatti reef naaf galee jechuudha. Maaliif jennaan yeroo baay'ee ijoolleen obboleessa ishiillee adammoo obboleewwan kootillee yeroo dhufan jechuudha ijoolleen keenya hagamuu nu biran taa'an ka ishee isa maal jetti ilmoon namaa nyaatti xalalaalti garuu ati suma sibichaadha kan na biraa hin deemne naan jetti jechuudha. Jechi isheen naan jetti sun reef naaf galee jechuudha. Haguma fe'anillee arabni kun nama gaarii ta'a. Haguma fe'anillee si jaalatan biyya ofiititu caala jechuudha. Maaliif biyya ofii kan ga'u jiru kan biyya ofii warqiidha. Biyya ofii qabeenya ofiiti. Biyya ofii waan hunda ofiiti dhugaa waaqa. Siniin jechuu jaalladha. ይቅርታ በኦሮምኛ ማትችሉ እህቶቼ የተከበራችሁና የተወደዳችሁ የመስቱ ዩቲዩብ ባለቤት የሆናችሁ እኔ ዛሬ ያለሁት ቤት ገጠር እየሄድኩ ነው። ገጠሩ በጣም ደስ ይላል ብታው ማለት ነው። ገጠሩ በጣም ያምራል። ካመሩ ደስ የሚል ቦታ ነው። ብርድ አለ፣
እንደውም እየዘነበ ነበር እዚህ ማታ ላይ ወደ ታች ስንመለስ እየዘነበ ነበረ። ግን ብዘንብም ምንም ብል ሀገርሽን ወይም ሀገርህን የሚበልጥ ነገር የለም። ሀገር ለኛ ወርቅ ናት ሀገራችን ማለት ነው። ግን ይሄንን መንገድ ሄጄ ይሄን ሁሉ ይሄ ደስ የሚል ነገር እያየሁ ዳገቱን ቆላውን ምኑን እያየሁ ግን ሀገሬን ቢመስለኝ ሀገሬንም ባስታውስ እውነት የሀገሬ ጣቢያ አይደርስም ማለት ነው። ለምን ሁሉም በሀገሩ ነው የሚያምረው። ትልቁም ሆነ ትንሹም ሆነ ሁሉም በሀገሩ ነው የሚያምረው ማለት ነው። ሀገርሽ ቢሆን ሰውን ታውቂያለሽ፣ ሰላምታ ትጠይቂያለሽ። ሀገርሽ ቢሆን ንፋሱ ራሱ ወይኔ ብለሽ በንፋሱ ራሱ እርፍ ትያለሽ። በሰው ሀገር ግን በምንድነው እርፍ የምትይ? የሰው ሀገር ነው። ስለዛ ይሄው እንዲህ ገጠር ውዬ ደስ የሚል ቦታ ውዬ ይሄው መጣው። ስለዛ እንደውም ልጅቷ ናት ለዝክር ይሆናል ብላ ቪዲዮን ይቀዳችሁ ማለት ነው። ስለዛ ይሄንን እየዞር በመኪና የ4 መንገድ ሰዓት ይሆናል በመኪና ሄደን ብታይ ገጠር ነው። ግን በጣም ደስ ይላል። እንደኛ ሀገር ቆላ ዳገት ታች እንዳለ እንደዛ ነው ያለው። በጣም ደስ ይላል። ለምሳሌ አሁን ወደ አሌሳ ወደ በዓል ምናምን ሲሄዱ በጣም ደስ ይላል። ግን ይሄም እኛ የሄድንበት ቦታ ደግሞ ከሱ በላይ ሩቅ ነው። ግን እንደዛ ወደ አሌሳ ምናምን ባህርዳር ምናምን አንዳንድ ነገሮች አሉ። እዚህ ግን እንዲህ ያለ ነገሮች የሉም። ለምን እንዳለ መንገድ ብቻ ነው። መንገድ ቤት ራሱ ብዙ የለም። ቤት ራሱ ሩቅ ቦታ ነው ያለው ማለት ነው። ስለዛ ይሄንን ይመስላል እላችኋለሁ። ደግሞ ዝናብ ሊዘንብ ነው። እንደውም እዚህ ማታ ስንመጣ እየዘነበ ነበረ ዝናብ ማለት ነው። እንደዛ ነው የምላችሁ። ሁሉም በሀገሩ ነው የሚያምረው። ሁሉም በሀገሩ ነው ሁሉ ነገር ደስ የሚለው። ውሃ ራሱ ሲጠጡ በሀገሩ ነው የሚያምረው። ሁሉ ነገር በሀገሩ ነው የሚያምረው። የሰው ሀገር የሰው ነው። ቆሻሻም ብትሆን ሀገራችን ታምራለች። ምንም ቢሆን ሀገራችን ታምራለች። እግዚአብሔር ብቻ በሰላም በደስታ ሀገራችንን ይመልሰን። የሀገራችን ቆሎ በልተን እንደምንኖር እግዚአብሔር በሰላም በደስታ ሀገራችን ይመልሰን። ታውቃላችሁ ክረምት ጊዜ ይሄ ዳገቱ ማለት ነው እንዳለ በተለጅ ነው የሚሞላ። እኔ ሄጃለሁ እሱ ተለጅ ጊዜ ማለት ነው። ብታው ብርዱ ወይኔ አሁን ከእጄ ውስጥ እየተሰማ ነው ብርዱ ማለት ነው። ቀላል አይበርድም ብርዱ ማለት ነው ክረምት ጊዜ። በጋ ጊዜም ደግሞ በጣም ሙቀት የለውም። በቃ ከሁሉም ውስጥ ብርድ ነው የሚበዛ ማለት ነው። ለምን እንደኛ ሀገር ዳገት ስለሆነ ባህርዳር የለም እንጂ ዳገት አለ። እንዲህ ቆላ ምናምን ስላለ ብርድ ነው የሚበዛ ማለት ነው። ስለዛ ለሁሉም በጎ ነው እላችኋለሁ። ይሁን ብለን ተቀብለናል። እዚህ መንገድ ላይ ደግሞ ደስ ይላል። ሁሉ ነገር ደስ ይላል። ተመስገን አምላኬ ወይ ማለት ነው። የራሳችን ሀገርም ባይሆን ተመስገን አምላኬ ብለን እንወስዳለን። ፈጣሪ የተመሰገነ ይሁን እላችኋለሁ። ይኸው ሴትዮና ሰውዬ ፊት ለፊት ቁጭ ብለዋል። እኔ ደግሞ ከልጆቹ ጋራ ኋላ ቁጭ ብያለሁ። ስለዛ እንደዛ ነው የምላችሁ። በጣም ደስ ይላል። ሰፈሩም ሁሉ ነገር ደስ ይላል ያምራል። ለሁሉም ነገር ለበጎ ነው። ሁሉም ነገር ቆንጆ ነው። ለቆንጆ ነው ለደስታ ነው። ይሄንን ደግሞ
2016 በሰላም በደስታ ጨርሰን ይሄ 2017 ደግሞ ይሄንን ፈጣሪ ያሳየን ነው። ተመስገን አምላኬ ወይ ብለን እንወስዳለን። ተመስገን ለሁሉም ነገር ተመስገን፣ ለትልቁ ለትንሹ ተመስገን ብለን እንወስዳለን። ተመስገን ከሁሉም በላይ ነው። ከራቦም ከጥሙም ከምግቡ ከሁሉ ነገር ነው ተመስገን የሚበልጠው። ለሁሉም ተመስገን ብለን እንወስዳለን። ተመስገን አምላኬ ሆይ፣ ተመስገን ጌታዬ ሆይ ብለን እንወስዳለን እላችኋለሁ። እንዲህ ነው ለሁሉም ነገር ፈጣሪ የተመሰገነ ይሁን። ሁሉም ለበጎ ነው፣ ሁሉም ለደስታ ነው እላችኋለሁ። እንደዛውም ይህንን Tiene che lo più ولد شجر بيوت بيت كراج መልካም ስራ መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ። እግዚአብሔር ይጠብቃችሁ። ቻው እላችኋለሁ። ጊዜ ከነ ይደላል Baay'ee namatti tola.